Hello, Mzansi Takasibgal. So back in 2018, Julius Malema was seen firing a rifle at a rally. He later claimed that the gun was just a toy, but the court did not accept that explanation. The court ruled that his actions were both illegal and dangerous, especially because it happened in a public space with people around. He was later found guilty, and up to now, his sentencing is still ongoing. So that's exactly what Saka is referring to in the video that I'm about to play. Malema fresh wena mareta go kwao mona mo president o mo yong wa ntsheta batho dithunya wena man o ruta batho eng wena mona botsotso wena botsotso small boy wena go tja country ya rena o ife batho ba bangwe o irekishe wena o ka rekisha wena re le ma South Africa mona mo president a ntshi dithunya mona must lead by example wena dithunya di ntšha ke rena wena mfana malema mareta go kwao botsona mfana wa gafanyana wena man le bosese mona ntwe ya go fela mona mona o fresh wena mona heba shandeshi rati ba wena mona o sainile ke Nike wena a o ne tšhelete di apare tšela o di promoter mola ke tša Nike wena ntwe mona ya go nkga mona rati ba mona gore a o apare ke dilebolo wena ba advertise ka wena ne bile ba re le kobe we escape ba re le tša bona tša gore ile di boxer tša gore ile di trolley a di tsamaya le brand o sa nne le ko ona ba go file phone wena a o ne tšhelete ebile ba go kgethela gore o phele jwang go posta o phele ba teka wena man na re makompo man le ska la phusha le kompo ka mokhuo wena mareta ko kwao mona ke go botša wena sejitanyana sa go nkga mona a o fresh wena man motho a ne tšhelete one a o ne tšhelete ne wena Kevin mfana wa lekula wena botswana go tloa mo ya go botraibi ba ba ga go le bo lepaka le promoter dikosha o bo se ba ronya go tloa pele mona ntho ya nga di koshana tša makompo mona tša makula mona ka re le kompo la ka ngo itlogela na Kevin mfana o ngwa mareta go kwao mona tloana ntho ya wena Kevin wena mfana mona bo ngwana wena mona Kevin wena ngo tlola go pele le kula mona ya go rekisha mona o bula shop wena mareta go kwao mona ya Ethiopia wena mfana mareta go kwao